Hai guys, jadi kali ini kita mau menunjukin hewan kita yang kedua, part 2. Part 3 dong. 2. Ini ada banyak sekali, ini punyanya papa kita. Sandal baru-baru udah kena helek burung lagi. Burungnya ada banyak. Di sini juga kotor banget. Oh my god, tai banget Tapi ini bagi kita lucu banget burung-burungnya. Ini lucu banget. Ada yang anak-anak tapi kita nggak berani untuk nunjukin karena takut buat Ditutup. orang, iya, dipatok Pak ular kali ya. Jadi aku tuh pernah. Ya, ini dia seneng banget lihat. Dulu kita pernah lihat Megang Doro sih. Cuma Ini sekarang banyak kabel-kabel tai. yang tai yang ada. Dia bau banget Om. Itu di sana ditutup karena tuh dulu pernah burungnya kita hilang 2 dicuri orang, anak-anak yang suka burung lah mungkin. Oke, itu ada tas kumanku itu. Tas kumonku. Ya jadi kita tuh dulu kumon tapi sekarang udah enggak. Soalnya kita itu udah bosen dulunya. Cuma sekarang jadi pengen gitu ya. Ingin lagi gitu. Tapi nanti pasti keluar lagi. Nyengkelin tuh. Wah. Tuh, bentar. Tuh ada burung di sana. Mampus itu. Terbang. Oh my god. Ini keluar nggak? Ini banyak banget. Oke, kita udah tunjukin banyak hewan di iya. sini. Jadi peliharaan kita kan cuma 2. Ya, tapi hewannya tuh banyak banget. Dulu yang asli ada 3 ikan, kura-kura sama doro. Cuma Ikannya mati, mati semua. Nggak tahu kenapa padahal mau lomba gitu. Iya. Jadi kita lombanya burung aja. Apa enggak kura-kura itu? Soalnya suruhnya Karena air. kita udah nunjukin semuanya. Burung kan enggak bisa di air. Ini kita udah tunjukin semua. Kita kura-kura aja Jadi- soalnya hidup di air. Ngomong loh. Jadi kita kan udah tunjukin. Jadi kalian harus like, comment, and subscribe. Bye. Komen yang banyak banget ya. Bye bye.